Por ta bon pa menshoná ku mi konosé Anselmo bastante aña pasá i raro ku por zona tene den mi pòtmoni mi tin e kachi ku ta duna mi pa ora ku tin algu na Boneiru pa mi bèl e tantu aña pasá ora mi ta tin otro funshon. Dus einan nos a konosé otro, nos a interkambiá di idea relashoná ku konfliktonan laboral etsetera. Pero nos a topa otro na mayoria okashon na airportnan. Na airport sea na Kòrsou òf na Boneiru òf na Aruba òf ora ku ta akinan nos a topa otro riba kaya etsetera. Semper nos a hiba un kombersashon masha ameno ku otro, interkambiá di idea riba tin ora riba tambe áreanan polítiko pa asina es tambe a un bista kiko ta e desaroyonan nobo polítiko riba e isla, foral den e kaso aki Boneiru. Dus el a nifiká hopi pa Boneiru. Nos ta den un époka kompletamente distinto tambe awor ku e leinan ta a kambia kaminda nos mas tantu ku ta asina aki ku e leinan tin hopi di haber ku e leinan hulandes ku e kontenido di e leinan a kambia. Entonces ahí bo a ripará ku e proseso ei tambe el a pasa den dje. Pas despues di dies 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 e tambe sigui pa enrikesé su mes den e leinan ku awor ta konta pa e mundu laboral. Dus ta algu úniko, mi ta kere ku ta un muestra tambe kon nos riba e islanan tin ku aportá yuda otro pasobra no ta posibel den un poblashon asina chikitu ku kada isla por disponé di, laga bisa, profeshonalnan, hendenan ku tin sierto konosementu riba tur área. Riba un poblashonnan chikitu, si bo kue tur poblashon di tur e seis islanan konta huntu, na mi apareser nos no ta yega mei miyon. Ta nifiká ora ku nos posibilidatnan, nos rekursonan humano ta limitá. Ya. I oki ta bai bin Richard Arends, bo konosé kaba, ki bo ta bo speransa? Mi mi konosé Richard di ul den funshon ku mi ta aktualmente komo gezaghebber, nos a traha semper masha ameno mes ku otro, si mi manda un pregunta òf un reakshon riba algu, den un tempu hopi rèkòrt bo ta haña un reakshon bèk, semper un relashon di amistat pero tambe den un forma hopi profeshonal. Kaminda a krea un laso tambe di konfiansa ku otro. Dus mi ta kere den gobernashon e palabra konfiansa ta un palabra sumamente importante. Tin retonan na kaminda ku gezaghebber ta mira den asuntu laboral? Sigur, mi ta mira hopi reto na kaminda. Un di e retonan ta e echo ku mas i mas diferente nashonalidat ta establesé na Boneiru. Na e momento aki nos konosé 76 diferente nashonalidat riba un poblashon ku ta kresiendo bai direkshon di 26.000. Esei kaba ta indikativo ku bo mester tene kuenta ku diferente aspekto, kultura, preparashonnan edukashonal pasobra un persona di ofishi ku ta bin por ehèmpel for di Peru ku a siña mas tantu for di e sistema pragmátiko, dus práktiko, tin otro skills ku esun ku a bin for Europa, ku a siña hopi bia e parti teorétiko i tiki práktiko. Bo tin ku sòru pa sa di unda e persona ta bin, ki su preparashon ta, kiko e sistema edukashonal ku el a pasa den dje ta, pa asina bo por duna e konsehonan mas mihó ku ta posibel. I no lubidá tambe echo bo tin en bèrdat ILO, International Labour Organization, pero esei ta e e reglanan ku ta konta di labor ku ta konta internashonalmente, pero kada isla òf pais tin su reglanan spesífiko. Dus por ehèmpel si un hende ta bin for di Colombia e konosé otro tipo di reglanan laboral kompará ku nos aki banda. Dus bo mester konosé no solamente e reglanan ku ta konta pa trahadónan riba nivel insular, pero bo mester konosé tambe regional. Danki.